Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir önceki yaptığımız Client App programının devamı olan Server App programını yapacağız. Server App programının kodlarını yazmadan önce ilk başta arayüzünü tasarlayacağım. Bunu PyQt 6 ile yapacağım daha modern bir görünüm sunduğu için. İsterseniz arayüzünü tasarlamaya başlayalım. Ama şöyle tasarlayacağız. Kodlarla değil de direkt PyQt 6'nın Designer uygulamasıyla tasarlayacağız. Onun için ilk başta CMD'yi açmamız lazım. Açılsın CMD. Geldi buraya. İlk başta tabii ki de PyQt 6 yüklememiz lazım. PyQt 6. Hemen yükleyelim PyQt. Bende zaten olduğu için yüklemeyecek. PyQt 6'nın designer'ını açmak için ise designer yazıyoruz. Enter'a bastığımızda açılıyor. Burayı kapatabiliriz. Designer açıldı. Buradan main window'u seçip create diyoruz. Gelelim buraya. Daha sonra menü barla status barı silebiliriz. Status bar, remove. Tamam. Şimdi böyle bir widget'ımız var. Basit şey yapıyorduk. Şimdi kapat tuşu ekleyeceğiz. Yeniden başla tuşu ekleyeceğiz. Bir tane line edit, bir tane de daha gönderme butonu ekleyeceğiz. İlk başta bir kapatma butonunu ayarlayalım. Böyle bir boyutta olsun. Kapat yazsın içinde ama şimdi ayarlarını değiştireceğiz tabii ki de. Fonta gelip şuradan boyutunu 14 desek nasıl olur? Güzel oldu. Biraz daha kalın dursa, çok kalın oldu, gerek yok. Şunu şöyle bir koyalım. Vision daha sonradan pencerenin boyutunu değiştireceğiz. Onun için boyuta çok takılmayın. Kabatı şuraya ekleyebiliriz. Bunu kopyalayıp aynı boyutta bir tane daha şöyle şuraya ekleyelim. Aynı yükseklikte olduğuna dikkat edelim. YS50, YS50, tamam. Bunu da bu sefer yeniden başlat. Tamam. Bu biraz mesela şey oldu. Biraz bunun fontunu küçülteceğiz. 14 yerine 12 desem. Çok büyüktüm. Pardon. 12 desem. Tamam. Şimdi altına bir line edit ekleyelim. Şöyle. Şöyle bir şey olsun. Aynı. Kenarları denk gelsin. Biraz da şöyle yapalım. Tamam. Bunda point size aynı kalsın. Bir de altına bir tane daha buton. Şöyle kopyala yapıştır yapalım. Böyle bir buton olsun. Daha sonra bunu büyütelim böyle. Aynı genişlikte olsun. Biraz inceltelim. Şöyle bir şey. Buraya da bu sefer gönder yazalım. Tamam. Bir de en üstte bir tane şey eklemek istiyorum. Nerede o? Label eklemek istiyorum. Şöyle şuraya gelip biraz daha boyutunu büyütelim. Remote control diyelim. Şöyle bir kalsın. Şimdi ilk widget'ın boyutunu ayarlayalım. Şöyle. Şimdi aynı boyutta olsunlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada 4 kare var. Burada da 1, 2, 3, 4. Tamam. Biraz daha şuradan küçültelim. Şunun widget'ın boyutunu değiştirmesini istemiyorsak şimdi şöyle yaparsak böyle başlatınca gördüğünüz gibi farklı boyutlara gelebilecek. Şimdi biz layout'ta eklemediğimiz için bozuk bir görüntü olacak. Onun için minimumla maksimum size'ını eşitlersek bu sorunu ortadan kaldırırız. Boyut değiştiremez. Gidip şu anki boyutu 121'e 41. Minimum size'ını da maksimum size'ını da 121'e 41 yapacağız. Hemen ayarlayalım. Böyle yaptığımız zaman programı bir deneyelim. Neden olmadı? Evet, çünkü yanlış şeyin boyutunu değiştirdim. Main window'a gelelim. Buraya. 392'ye 284. Daha sonra buraya da 392'ye 284. Tamam. Şu an olmuş olması lazım. Gördüğünüz gibi boyutu değiştirilmiyor. Şu label değiştirelim. Böyle bir şey ayarlayacağım. Tam ortalamasını istediğim için bunun boyutunu tabi şey yaptık. Bitini de 2000 böyle yapalım ki maksimum size'ını az önce yanlışlıkla değiştirdim ya. Düzeltelim şöyle, tamam, geldik. Şöyle boyutunu yaptık ki az önce birazdan ortalama yapacağız. Tam ortalansın. Gelip buradan
Neredeydi o? Burada olması lazım. Evet. Align left yerine align hash center'ı işaretliyoruz. Daha sonra buradan metnin fontunu değiştirelim. 15 dersek tamam, güzel oldu. Bir de bold eklersek şöyle bir görüntü oldu. Bence gayet yeterli. Daha sonra şimdi bunu kaydedebiliriz. File'a gelip save diyoruz. Bunu masa üstüne kaydedeceğim. Kaydet diyorum. Bende normalde arayüzden Python dosyasına çeviren program var da onu şimdi size kodlarla göstereceğim. CMD ile nasıl yapacağımızı. İlk başta masa üstüne gelmemiz lazım. OneDrive. Masa üstüne geleceğim. Daha sonra cd masa üstü. Tamam. Şimdi PyQt6 yüklediğimizde otomatik olarak yüklenen bir şey var. PyUIC 6. Daha sonra PyUIC 6'yı yazdıktan sonra -o arayüz dosyamızın ismini sonra yazıyor. İlk başta Python oluşacak Python dosyasının ismini. Bunu da arayüz.py'ye koyalım. Daha sonra da arayüz dosyamızın ismini koyalım. Untitled.ui. Enter'a bastığımızda oluşturdu. Evet. Ben de burada. Şimdi bunu gelip şuraya atabiliriz. Böyle gelelim. Buraya atalım. Refactor diyelim. Tamam. Ardından da server app olarak değiştireceğim. Nerede? Refactor. Rename. Server app. Tamam. Şimdi bu kodda düzenlemeler yapacağız. Yeni fonksiyonlar ekleyeceğiz. Şunları da silebiliriz. Şu an bu kodu böyle çalıştırsak hiçbir arayüz gözükmeyecek. Çünkü arayüzün gözükmesini sağlayan kodlar yok. Sadece arayüzün kendi kodları var ama göstermesini sağlayacak kodlar yok. Onları eklememiz lazım. SYS modülünü ekliyoruz. Daha sonra aşağı geleceğiz, en aşağıya. If name eşitse tırnak içinde main alt içine giriyoruz. Daha sonra app, burada zaten yapacağım şeyler PyQt6 Qt widget'ın içinde olacak. Arayüze çevirdiğimiz zaman zaten otomatik olarak yükleniyor kütüphane. App eşittir Qt widgets q application. İçine de sys.arg ekliyoruz. Daha sonra main window, doğru mu yazdım? Doğru yazdım. Eşittir Qt widgets, şöyle seçelim, nokta q main window. Daha sonrasında ise UI diye bir değişken oluşturacağız. Buna da direkt arayüz dosyamızın class'ın ismini vereceğiz. Ve class'ı atayacağız. UI main window. Tamam. Daha sonrasında ise setup UI nokta setup UI diyoruz. İçine main window'u atıyoruz. Daha sonra main window dot show, şöyle show. Sonrasında cs nokta exit. İçine de app nokta exec. Şu an çalıştırırsak arayüzün gözükmesi lazım. Evet. Şöyle arayüz gözüküyor. Siyah olması nedeni PyQt6'dan dolayı. PyQt5 ile eğer yapsaydık beyaz olacaktı. Yani PyQt5 kütüphanesini yükleyip PyUIC5 ile eğer arayüz dosyasına, py dosyasına çevirseydik görünümü daha farklı olacaktı. Şimdi asıl kodları, Firebase kodlarına geçelim. Import. Başka gerekli kütüphaneleri ekleyeceğiz. Firebase admin from Firebase admin import credentials ve db. Tamam. Daha sonrasında yapmamız gereken bu kadar aslında, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında ise eklememiz gereken değişkenler var. Şurası, yani service account key'den başlayıp referansa kadar hepsi aynı client app'le. Onun için burayı alıp direkt buraya kopyalayabiliriz. Daha sonra tamam, buraların hepsi tamam. Def, şuraya gelip yeni bir fonksiyon oluşturmamız lazım. Her biri için, kapat için, yeniden başlat için ve yazı yazma için bir fonksiyon oluşturmamız lazım. Def kapat diyoruz. İçine self değişkenini veriyoruz. Daha sonrasında içine girip
Geldiği zaman referans nokta update deyip kabatı şöyle yanlış yazdım, pardon. Update deyip şöyle içine girip kabat diyoruz. Daha sonrasında ise bunu sıfıra eşitlemesini söylüyoruz. Hepsi için yapıyoruz bunu. Aynı şekilde şöyle yeniden başlat diyoruz. Buna da yaz diyebiliriz. Şuraya şöyle aynı şekilde yeniden başlatsı ekliyoruz. Yok, sıfır değil, pardon. Biri eşitlemesi lazım. Buraya da text'i eşitleyecek ama burada farklı bir şey izleyeceğiz tabii ki de. İlk başta self nokta text edit'ten hemen şöyle göstereyim size. Nerede o? Ha, line edit'ten şöyle. Burayı tabii kodu göstereyim şimdi. Yazı yazdığımız kısımdan şey almamız lazım. İçinde yazdığımız şeyleri almamız lazım. Onu da nasıl alıyorduk? To ile alıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi videoyu kestim. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Line edit yerine şimdi göstereyim size. Hemen line edit ile yaptığımızda nasıl oluyor? Line edit ile yaptığımızda diyelim bir şeyler yazalım. Şöyle. Yaptığımızda yana doğru kayıyor ve yanlara bakmamız biraz daha zor olabiliyor. Ama ben şimdi line edit yerine neredeydi o? Hemen burada. Qline edit yerine Q text edit'i kullansam, şöyle size göstereyim böyle nasıl olduğunu. Şöyle yazalım biraz. Ctrl A, C, Ctrl V diyelim. Şöyle yaptığımızda aşağı doğru kayıyor. Böyle de scroll'da daha rahat bakabiliyoruz aslında. Onun için Qtext edit ile değiştireceğiz bu Qline edit kısmını. Aslında arayüz kısmında da yapabilirdik ama aklıma gelmedi. O zaman için bu Qline edit kısmını Qtext edit ile değiştiriyoruz. Şimdi yazı yazma kısmı yazabiliriz. Def yaz diyorum. İçine girip bir değişken atayacağız. Diyelim text diyelim. Eşittir self nokta line edit nokta to plain text diyoruz. To plain text ile Qtext edit'ten Qtext edit'te yazılan şeyleri alabiliyoruz. Daha sonra bunu da yollamamız lazım. Tabii ki referans nokta update içine girip böyle dictionary ile text'i, eğer yanlış hatırlamıyorsam text, evet, text'e eşitliyoruz. Daha sonrasında ise gelip bu sefer text edit'in işini sıfırlamak istiyorum. Onun için self nokta line edit nokta clear ile temizleyebiliyorum içini. Şu anlık her şey tamam, birkaç tane daha, yani kodun daha aslında şu an çalışıyor kod ama biraz daha temiz çalışması için birkaç şey daha ekleyeceğim. Onlardan birisi bir önceki kodda yaptığım gibi açıldığı gibi tüm değerleri sıfırlaması olacak. Gelip şuradan tüm değerleri sıfırlamasını sağlayacağım. Bir sonraki ise şurada try ve finally bloklarını kullanacağım. Bu sefer except yerine try diyorum. Uygulama çalıştığı sürece zaten çalışacak. Daha sonrasında ise yani finally ile sonlandığı zaman, şöyle yanlış yazdım. Finally ile finally'nin çalışma mantığı şöyle: try bloğu çalışmayı bıraktığı zaman finally bloğun içindekileri çalıştırıyor. O zaman da yine gelip bunları sıfırlayacak. Bu sefer arayüzde olan yani server programımızı kapatınca da tüm değerleri sıfırlamış olacak. Şu an aslında her şey tamam. Genelde tamam değil, pardon. Fonksiyonları hazırladık ama tuşlara, butonlara, fonksiyonlara atamadık. Onları atamamız lazım. Self nokta. İlk başta buton 1'i atacağız. Push buton. O da hatırladığınız kadarıyla kapat butonuydu zaten. Dot clicked diyoruz. Nokta connect deyince bir fonksiyon bağlayabiliyoruz. Buna da self nokta kabatı atıyoruz. Ama parantez olmadan. Aynı şekilde şöyle üçüne de yapacağız. Bu sefer push buton yerine şöyle
push buton 2 ve push buton 3'ü atıyoruz. Buraya da self kapat yerine self yeniden başlat. Yine parantezler siliniyor. Self bu sefer de yazdı. Self yaz. Yine parantezler siliniyor. Şu an kodun çalışması lazım. Bir deneyelim. Ama ilk başta şuradan girip ben bir database açayım. Bakalım database'deki değerleri değiştirecek mi? Video. Böyle real time database. Açılsın. Kabata bastım. 1 yaptı gördüğünüz gibi. Yeniden başladı. 1 yaptı. Buraya da mesela ne yazalım? Remote kontrol yazalım. Gönder diyelim. Yazdırdı buraya. Tamam. Programı kapattığında sıfırlaması lazım. Sıfırlamadı. Teksti sıfırlamadı. Neden? Şöyle. Tekst. Tekrar deneyelim ve kod çalıştığı zaman sıfırlıyor. Bir şeyler yazalım. Gönder diyelim. Kapattık. Sıfırladı bu sefer. Tamam. Düzgün çalışıyor. Evet. Şimdi iki kodu da eksiye çevirmemiz lazım. Onu hemen yapalım. Bunu da PyInstaller ile yapabiliriz. İlk başta PyInstaller yüklememiz lazım. Install PyInstaller. Bende zaten yüklü olduğu için yüklenmeyecek. Ben kodları yazmaya başlıyorum. PyInstaller. Daha sonrasında ise retre no console diyerek uygulama açıldığı zaman arka planda direkt terminali açmayacak. Daha sonra ise one file diyerek tek bir eksi yapısında toplayabileceğiz. Sonrasında ise kodun ismini vermemiz lazım. Dosyanın ismini. Client app.py çeviriyor şu an. Evet, client app oluştu. Biraz uzun sürdü. Client app'i şöyle diyelim. Client app'i hemen masa üstüne taşıdım. Şunları da silebilirim. Bunlar silesin ki yeni server app'i yaparken isimler çakışmasın. Zaten bunda çakışmaz. Şöyle tamam. Şimdi aynı şekilde server app yapıyoruz. O da gelip bu sefer client app yerine server app yazıp server.p yazıp başlıyoruz. Tamam, server app oluşturuldu. Hemen şöyle şuradan bunu da masa üstüne taşıyalım. Artık burayı kapatabiliriz. Şimdi diğer bilgisayara geçip geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, diğer bilgisayara şu an müsait olmadığı için sanal bilgisayarda göstereceğim. Hemen burada client app başlatıyorum. Client app başlarken de hemen server app programımızı başlatalım. Açılmasını bekleyelim programın. Şu an sanal bilgisayar çalıştığı için biraz yavaş çalışıyor. Şöyle yana alalım. Şunu biraz şöyle. Tamam. Şu an client app çalışıyor aslında arka planında. Hemen size şöyle gösterebilirim. Görev yöneticisine girdiğimiz zaman görebiliriz. Şöyle. Ve client app bak şurada gördüğünüz gibi çalışıyor şu an. Şimdi bir yazı yazmasını deneyelim. Buraya gelip notes defteri. Şöyle. Mesela merhabalar diyelim. Gönder. Gördüğünüz gibi yazdı. Şimdi kapatıp yeniden başlatmayı deneyeceğim. Kapat dedim.
Şu an kapandı aslında. Sanal bilgisayar gözükmüyor. Ama normal bilgisayar denesek kapanır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. İyi günler.